ҳаёти инсон ҳам ба дарахт шабоҳат дорад. пеш аз он ки ба қулаи шӯҳрат бирасад, решаҳои ӯ дар муҳити хона, тарбия, орзу ва заҳмат қувват мегиранд. имрӯз мо аз қаҳрамонии зане сухан хоҳем гуфт ки номи ӯ танҳо бо камону тир не, балки бо ирода, сабр ва муҳаббат ба зиндагӣ пайвандӣ дорад. баъзе хонаҳо танҳо макони зист нестанд. дару девори он метавонад аз қаҳрамонӣ, ҷасорат ва пирӯзиҳои соҳибаш қисса кунад. ҳоло мо дар саҳни ҳавлие қарор дорем ки соҳиби он парчами Тоҷикистонро борҳо дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоштааст ва ҳамчун қаҳрамонзани варзишгари тоҷик на танҳо миллати тоҷик, балки ҷаҳон ӯро мешиносад. Зебунисо Рустамова. дуруд бинандаҳои азиз, бо барномаи имрӯзаи пайванди сабз бошед то аз розҳои паси пардагӣ, аз мубориза, аз ҷасорат ва аз бузургиҳои ин зани қаҳрамон огоҳ гардед. зебунисо Рустамова соли 1955 дар шаҳри Душанбе дар оилаи коргар ба дунё омадааст. соли 1976 донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ва соли 1988 донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистонро хатм намудааст. зебунисо Рустамова қаҳрамони 15 каратаи Иттиҳоди ҷумҳурии шӯравии социалистӣ, қаҳрамони Динамо ва 20 каратаи Тоҷикистон ҳамчунин рекордсменкаи бисёркаратаи ҷаҳон ба шумор меравад. аз соли 1986 то соли 1992 ба ҳайси ҷонишини якуми раиси Кумитаи давлатии тарбияи ҷисмонӣ ва варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон, солҳои 1992-1995 раиси Кумитаи мазкур то соли 1996 ноиби президенти Кумитаи олимпии Тоҷикистон, солҳои 1997-1998 раиси Ассотсиатсияи олимпичиёни Тоҷикистон, аз соли 2000 то 2016 раиси ташкилоти ҷамъиятии маркази дастгирии занон ва кӯдакон фаъолият карда, аз соли 2001 то ин ҷониб раиси фахрии камонварони Тоҷикистон мебошад. дорандаи унвони мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва корманди шоистаи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон буда, бо ордени нишони фахрӣ, медал барои меҳнати шоиста, 20-солагии истиқлолият ва ифтихорномаҳои давлатӣ сарфароз гардонида шудааст. зебунисо Рустамова аз зумраи он шахсиятҳоест ки бо истеъдод, заҳмати шабонарӯзӣ ва иродаи қавӣ тавонист парчами Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорад. ӯ на танҳо аз нахустин занони тоҷик, балки нахустин зани дунё буд ки бо маҳорати камонварӣ ҷаҳонро ба ҳайрат овард ва исбот кард ки барои инсон ҳеҷ қуллае дастнорас нест. бародарам гуфтанд ки дар Динамо намуди камонварӣ таъсис ёфтааст. якум мураббӣ аз Украина, аз Львов омад, Виктор Герасимович Брахин, ва ҳамин камонвариро дар ҳамон ҷо ташкил кард ва баъд аз ҳамон рафтанро оғоз кардам дар ҳамон ҷо. ҳамихел ман дар камон будам. албатта муддати онро партофтам, чунки бисёр ҳамин бо камон ҳар рӯз омада камонкашӣ вай кардан бисёртар мехостам ки паронам. барои ҳамин як муддате албатта гуфтам ки не дигар намерам, бисёр хаста шудам, бояд ки ҳаракат кардан дар кор гуфтаму. лекин боз баъд аз як сол вақте ки вай буд хатм кардему, синфи 10 будам, ҳамихел будам ки мо занги охирин мешуд, ҳамамон ба боғи Лелин мерафтем. он вақт боғи Лелин буд, имрӯз Редакӣ. ва дар ҳамон ҷо камонвар духтароне ки бо онҳо машқ карда будам, ҳамонҳоро вохӯрдам ки онҳо бо медалҳо рафта истоданд ва гуфтам ки ман ҳам бояд ки бозгардам. бозгашта омадам ва ҳамихел мондам, ҳамихел то имрӯз ман дар ҳамон майдон ҳастам. яъне аз ин андешаҳои шумо бармеояд муаллима ҷон ки ҳам муҳити хонавода ва ҳам муҳите ки моро иҳота кардааст дар муваффақияти як инсон нақши муассир мегузорад. аз ҳамон рӯзҳои нахустине ки ба ин шуғл машғул будед, бовар доштед ки як рӯз ба ҳамин андоза шӯҳрат пайдо мекунед ва муваффақ мешавед?
من سال 69 لاگری بین المللی آلمان رفتگی بودم. در اونجا این لاگری ورزشی بود. من امسال میدونم که در شاهین در گلستان لاگری همخیر بین پارلمان‌های تاجیکستان و روسیه شده گذشت و این هم یک لاگری ورزشی بود و من همون رو بسیار در به یاد آوردم که چقدر عجیب که امروز ما هم تاجیکستان همین رو داریم. مثلا همخیر لاگری ورزشی بین کودکان شده میگذرد. این اقدام محترم رستم موملی بود و بسیار و من یک یادآوری بسیار خوب هم بود و در همونجا ما مسابقه داشتیم. مرا همچون از اون سبب که من از تاجیکستان بودم دختری شرق گفتن و بعد گروزین که از گروزیا داشتیم گرجستان ما رو گرفتن و گفتن که شما شاهمات بازی میکنید چون که این از گرجستان دختری شرقی باید همه شاهمات بازی کردند. بعد من در ورزش سبک و در شاهمات بازی کردم. در شاهمات جای دوم رو گرفتم و مدال نقره به من دادن. همونجا مدال میدادن و وقتی که من به شما گفتم که همون دخترها رو دیدم آنها با مدال طلا بودن. مثلا خمیدولینا، سرگییوا، دیمیدوا اونها با مدال های طلا در گردن داشتن و بسیار بود مدالشون رفته ایستادن. من گفتم من نقره دارم باید که طلا دار شوم. اولین غالبیتی که شما را به استعداد کمانوری باور کنند کجا بود، کدام بود معلمه؟ وقتی که من به هیئت دسته منتخب اتحاد شوروی داخل شدم گمان هم نمی کردم که مثلا مرا به یگون مسابقه های بین المللی بعد اینقدر هم چقدر ممکن که اینقدر هم صرفم هم نمی رفتم و سال 75 وقتی که به هیئت دسته وارد کردند و مرا در مسابقه سنجشی که در شهر مسکو میگذشت من با گاپچینکا پرونده بودم. گاپچینکا چمپیون جهان بود و جایزه دار بازی المپی بود الکی و مرا گفتن که شما میپرونتون کی میپروند همون به چمپیونات جهان میرد و البته برای من یک این حسیات بود. فقط نامی گاپچینکا برایم این یک چی بود، یک حسیاتی بسیار ترس اومد و گفتم که چی من باور میپرونم و گفتم که من هم مانند همون میشده باشم و هر دو پروندیم که در همون مشق سنجشی من غالب شدم و گفتم ممکن بود از گفتم. از طرف معلمه همین بلند نمودنی باوری به خود، به قوه خود، به دانش خود، استواری خود همه وقت دوام همه سالها هر زمان تا حتی هر یک صحبت و واخوری حس کرده می شود. استاد هیچ وقت نه از راه افتادگی نه از یگان ناکامی سخن نمیگن. همه وقت میگه چیزی که باشد بر فایده خودت، از همین درس گیر، از همین آموز. حتی از درسی که میگه درس ناکامی است، درسی که یگان برار نمی آید، از همون یک خاطرات، یک درسی مفید به خود یاب و هیچ وقت هیچ لحظه از همین ناکامی و نابختی راه افتاده نشود. از حیات خود، از تجربه غنی خود معلمه همه وقت هوشیار کرده باز میگن که راه انتخاب کرده را تا آخر بردن لازم است. از نیم راه گشتن این الکی از دست دادنی خود، از الکی ناکامی را به گردن گرفتن می باشد. صحبت با معلمه جالب و فرق کننده است. شنیدن اندیشه هایش، صمیمیتش، محبتش به سمت و ساحه خویش و خاطره های پرتاثیرش از رقابت های بین المللی حلاوت خاصه دارد. انسان از صحبت چنین شخصیت هایی که در هر حرفشان درس خودشناسی و خودآگاهی صدا می دهد هرگز خسته نمی گردد. از معنویات بوی آنها بهره بردن و در درس صداقت و وفاداریشان اشتراک نمودن غنیمت است. سپاس از زندگی که این فرصت را برایمان نصیب گرداند و با هم صحبت شدن با زبونیسا رستم و دنیای دیگری پیش چشم جلوه‌گر گشت. دنیای پر از محبت، صمیمیت، عدالت، صداقت و شرافت. با هر یک
جوانی که به کمانوری میبیرد تکنیکای اون رو یاد دادن در کار. غیر از اون بعد مشق‌های جسمانی، مشق‌های مخصوصی جسمانی، همه این رو یاد دادن در کار. و وقتی که علاقه میبینی که وای میتواند نتیجه نشون دهد، نتیجه های مثلا کمتر ریتینگی، سونی تو با وای علاقه حسیات های درونی خود رو میگی که چخیل باید که همون رو پروندن در کار که تو توانی که به همون 10 رسی. چونکه البته این مثلا اومدم و با یک نوآور فهمونم اگر و اون رو نمیفهمدم. همین به میگم که چخیلی که از کاری آموزگار اومدگی بود که میستر کیم، همون هم همه بچه های مشق کنون دو بعد خیلی قطار کرد و گفت که انا اکن زیبونی سو تو به همه اینها گوی که در درون چی داشتی و همون درونی تو کی بود که تو همین توانستی همین نتیجه نشوندی. بسیار گپای عجیب از هر یک کس همین یک خیلی مربی هستن که میگه که گوش نکن وای نکن، لیکن نادرست هست نیست نادرست، چون هر یک کس باید هر یک کس رو گوش کنیم، چون در هر یک کس یک نقطه یک قطره میفهمی که از همون یاد میگیری. معلمه جان از محیط خانوادگی خود کمی میگفتید، در چگونه محیط چگونه شرایط بزرگ شدید و چگونه دستگیری داشتید وقتی که راه پیش گرفتید به سمت کمانوری و ورزش رو انتخاب کردید؟ پدرم همه ما میگفتن که رویتون خودتون باید که در حیات همه چیز رو خودتون باید که به دست آریتون میگفتن و همه خیلی همه شد حقیقتا. مثلا میگفتن که من تو رو 10 صنف خوندم انکون با اینستیتوت خودت درو و یک خصلت عجیب داشتن، هر چندی که آبرو داشتن، هر چندی که دیپوتات شورای عالی بودن، مادرم دیرکتور و راهبر شدن، لیکن با وجود همین میگفتن که نه خودتون باید که حیات باید که خودتون برایتون میگفتن. ما 5 نفر بودیم، برادری کلانم اکم حامد جان که وای البته چی گم گنرالی ما بود، چون که از ما طلب میکرد که ما هر روز درس کتاب خونیم، البته هر روز باید که ما یک چند صفحه کتابی بدیه میخوندیم و به وای گفته میدادیم، یا هر روز یک صفحه به زبان روسی به زبان تاجیکی می نویسیم که گراماتیکای خوب دونیم. همه همین رو تفتیش میکرد. با وجود همین که ما هم مکتب میرفتیم هم کاری مثلا ورزشی میکردیم و با وجود این مادر کلانم میگفتن که در خانه باید که همه چیز آزاده باشد، کار خانه رو ما باید که دونیم، خوراک پخته دونیم. سحری صبح ساعت 6 منو بیدار میکردن که ما حولی کلان داشتیم، همه همین حولی ها رو ببینیم، چون که میگفتن که حولی باید همیشه تازه باشد. یعنی محیطی که از تمام جنبه اعتبار داده میشد به تعلیم و تربیه فرزند و چند پیش چون از احساس گوارای شما نسبت به آموزش کسب کمانوری به نسل نورس و جوان کشور گفتیم، پس معلوم می شود که این نتیجه همون دانش مستحکم شما و محبت و صمیمیتی که در محیط خانواده نسبت به همدیگر بود، نتیجه همان است که شما امروز نه تنها محیط خانواده خود بلکه هموطنان خود را دوست می دارید و پیشروی هر یک شاگرد را موفقیت خود می دانید و تلاش می کنید که امروز هم با وجود آن که به جامعه خود، به کشور خود، به ملت خود افتخار بخشیدید، ولی تلاش می کنید که امروز هم سهم داشته باشید در رشد کمانوری و سهم داشته باشید در رشد جامعه خویش. می خواهم که همش درست باشد، چون که تاجیکستان باید که در جهان اولین باشد در همه ساحه. میدید وقتی که همین درباره صلح جناب عالی در آن گذاشتن، چخی من و شدم که مطلب چخی شخصی خیرتمند، نه مثلا غمی همه رو میخورند. هر یکی ما هم برای هر یکی ما هم این یک عبرت هست که ما باید همه رو فکر کنیم، نه تنها خودمون رو، هم همسایه ها رو. مثلا در ولایت سوخت یک سال پیش مسابقه های بین 3 دولت گذشت، قرقیزستان، ازبکستان، تاجیکستان. این یک عجایب بود که ما یک ماه زیاد با هم دیگر چی گویم مشق کردیم، آمد و رفت کردیم و میدونید امروز یک چی گویم همچون همسایه ما هستیم، بسیار نزدیک هستیم با یک دیگر.
саломат бошед муаллима ҷон. Шумо ҳам дар заминаи дастгирӣ ва раҳнамоиҳои устоде ба ин зинаҳо расидед ва имрӯз чун устоде ҳазорҳо наврасону ҷавонони дигарро раҳнамоӣ мекунед. Пайвандии мустаҳками байни устоду шогирдро дар чӣ мебинед муаллима? Чӣ метавонад як ҷавонро бо мураббии худ, бо роҳбари худ қарину наздик гардонад? боварӣ якумашон ки бовар кардан дар кор ба ҳамон мураббӣ, нобоварӣ набошад. Ва ғаразе медонед, ман вақте ки машқ мекардам, тренери мо Виктор Герасимович Прахин буд. Вай баъд аз солҳои 76 аз Тоҷикистон кӯчида рафт, чунки вай аз Украина омадагӣ буд, ба мо машқ мекард. Сони рафт ва мо чӣ ки бемураббӣ мондем дар ин ҷо. Вақте ки бемураббӣ мондем, худо раҳмати Саша Панжин, Валера Панжин, масалан Таня Хамидуллина, мо худамон ки мондем, кӯшиш мекардем ки мо ҳамин камонварӣ зинда монад. ҳамамон набошад камонвар будем, варзишгар будем, лекин боз ҷавононро меовардем, новобаста аз он ки мо мураббӣ набудем, бо онҳо кор мекардем, онҳоро ҳам дар ҷо тавонем гап мезадем ки мактаби камонварӣ бояд ки бошад. ҳанӯз дар синни 15-солагӣ Зебуниссо Рустамова ба қуллае расид ки барои бисёре аз варзишгарон орзуи дастнорасро мемонд. ӯ бо маҳорати фавқулода ва иродаи шикастнопазир унвони қаҳрамони ҷаҳонро соҳиб шуд ва номи Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардошт. Ин пирӯзӣ оғози як мактаби бузурги ибрат гардид. муваффақияти ӯ садҳо ҷавондухтарро ба майдони варзиш овард. ба онҳо бовар бахшид ки бо заҳмат, сабр ва ҳадафи устувор метавон ба баландтарин қуллаҳо расид. Зебуниссо чунин як шахсе ҳастанд ки таҷрибаи худашона ба дигару бе ягон кина, бе ягон фикри бад, бо дили кушод пешниҳод мекунанд. Новобаста аз он ки мураббӣ ҳастанд ё мураббӣ нестанд, он таҷрибаи худашона ки доранд, он ҳиссиёти паррондани камонро дар худашон доранд, ҳам ба духтарон, ҳам ба мардон пешниҳод мекунанд. Мегӯянд барои ҳамин он дастовардҳое ки дар даврони паррондани Зебуниссо ва баъд аз ҳатто ки аллакай паррондана мондану ба кумитаи варзиш ҳамчун сарвар интихоб шуданд, мо бо маслиҳати Зебуниссо кор мекардем. ҳам Гавҳар Пӯйлотова Раҷабова ки асосан мураббии вай масалан Майя Хасановна Алиева ҳастанд, ҳам Лола Валихаджаева ки мураббии вай масалан Виталий Егорич Иванов ҳастанд. Новобаста аз ин таҷрибаи Зебуниссо барои ҳамаи мо раҳнамо буд ва аз маслиҳати худашон дариғ намедоштанд. дар аввал вақте хостам дар бораи қаҳрамониҳои Зебуниссо Рустамова, дар бораи раҳнамоиҳои устодони ӯ ва ба даст овардани муваффақиятҳояш ва ҳамзамон дар бораи пайвандии ӯ бо шогирдонаш барнома таҳия кунем, хеле ба андеша рафтам. ростӣ аз он меҳаросидам ки муаллима ба ҳар ҳол дорандаи чемпионати ҷаҳон аст. муаллима як нафаре ҳаст ки ӯро фақат Тоҷикистон не, ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф мекунад, мешиносад ва бо номи ӯ ифтихор мекунад ва чӣ гуна қабул мекунад пешниҳоди моро. аммо вақте барояш тамос гирифтам, воқеан як эҳсоси гуворое дар ниҳодам тавлид гашт. яъне олитарин хусусият ва сифати муаллима خاکساریشان است. بسیار انسان زمینی‌اند. یعنی همین شخصیتشان هم میتواند از چند جنبه راهنما باشد برای نسل امروز، برای آنهایی که شرف و افتخار همصحبت شدن با معلمه را به دست می‌آورند. به مثلی که به فرزند خود مصلحت می‌دهد، به مثلی که فرزند خود را از یگان تنگی، از یگان تاریکی یا راه نادرست امین نگاه می‌دارد و می‌خواهد که همین فرزندش تنها با راه درست رود و خود راه درستش را انتخاب کند. چنین من احساسات است، یعنی که در نزد
муаллима ва умуман ҳамин ҳузури муаллима як эҳсосоти мӯътадил эҷод менамояд, ки дар назди муаллима худро тавоно ҳис мекунед, комёб ва ҳамеша бо як умедҳо, орзуҳои зиёд ба ояндаи дурахшон дар ҳамин соҳа. زبونیسا رستم‌آباد در آمدن من در حیرت میکنم. با خیلی آدم‌ها یک جای مشق میکنن، بعد یکان چمپیون جهان شدن و سال 75 در بازی پامیر دوشنبه وقتی مسابقه اتحاد شوروی بازی میکرد، در تنفسی 15 دقیقه اپی زبونیسا در مرکز ما بچه‌های جاش با لباس سفید کمان‌ها داده است دور یک گردی میدان فوتبال چرخ زدیم. همین خود در خاطر است. بعد همه ما فخر میکردیم در مکتب، در کوچه، در پیش خویش تبارو که ما قطعی زبونیسا رستم مشق میکنیم، یک جای میشنیم، میخیزیم، هم صحبت هستیم. همین خیلی خاطرات در من ماندگی از سال 1974-75. зебуниса рустамова ҷоизадори чанд каратаи мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ хусусан дар кишварҳои аврупо, иттиҳоди шӯравӣ ва ҷумҳурии тоҷикистон дар намуди камонварӣ аст. аз ҷумла солҳои 1974 ва 1975 дар чемпионати иттиҳоди шӯравӣ соҳиби медалҳои тилло гардида номи миллати тоҷикро боз ҳам боло бардоштааст. дар марҳилаҳои баъдӣ дар чемпионати ҷаҳон ки соли 1975 дар шаҳри интерлакенти швейтсария баргузор гардид, соҳиби медали тилло шудааст. соли 1976 бошад, дар бозиҳои олимпикӣ дар шаҳри Монреали Канада гузаронида шуд, бо касби мақоми сеюм медали биринҷиро ба даст овардааст. бо ҳамин тартиб соли 1976 дар чемпионати аврупо дар шаҳри Измири Туркия, соли 1977 дар чемпионати иттиҳоди шӯравӣ дар шаҳри Москва, соли 1977 дар шаҳри Сидней, Австралия, соли 1984 дар мусобиқаи байналмилалии дӯстии 84 дар шаҳри Прагаи Чехия, соли 1986 дар чемпионати ҷаҳон дар Фаронса, соли 1987 дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Сеули, Корея ва ғайраҳо дар ҳайъатҳои даставӣ ва инфиродӣ дар масофаҳои 70-60 ва 50-30 метр фаъолона иштирок намуда, бо касби мақомҳои баланд дар умум 78 адад медалҳои тилло, нуқра ва биринҷиро соҳиб шуда, ба хазинаи варзишии кишвар ворид кардааст. мо дида истодаем ки камонварон ва ورزشگران پیروی زبونیسا رستمова هستند و در همین زمینه گفتنی هستند که طبق نقشه دورنمای کمیته ملی المپی جمهوری تاجیکستان جلب بانوان به ورزش خیلی ماهیت بزرگ دارد و ما افتخار از آن میکنیم که ورزشگران پرچم جمهوری تاجیکستان را از میان بانوان در عرصه بین المللی پرافشان میکنند. موضوع چاره و توانست که یگانه بانوی شد که در دوران استقلالیت پرچم جمهوری تاجیکستان را در بازی‌های المپی لندن 2012 پرافشان کرد و بعد از این بسیار بانوان پیروان زبونیسا رستمова شدند. زبونیسا رستمова این راهنمای زن‌های ورزشکار بود. من همچون جایزه‌دار بازی‌های المپی برای من یک چه بگم کومیر میگه هر یک کودک در خردسالی و آرزو داره که به مانند یک کس شود. در خردسالی ما پدر ما، عائله ما همه وقت در سر یک پیاله چای یا در صحبت ورزشی سر میشید درباره زبونیسا رستمова سخن میکردن. میگفتن روز شب به مثال زبونیسا رستمова آرزو داریم که تو پرچم بردار شوی. خیلی در دوای خردسالی در اون سالا تلفن نبود و تلویزیون ها کار نمیکردن برای ما خردسالا نشون بدهند که زبونیسا رستمова کی است. ولیکن یک روز پدر با خود یک گازت آورد که درباره زبونیسا رستمова نویسندگی بود و با امو قول برنه اگر شوخی بگیم که پدرم هرگاه میگفت که همین نزد دوجه پرتای دست تیار کنی داشته، میگفت نزد همین آمده اول سهر رو تناشته بین زبونیسا رستمова را آرزو کو بعد رو دست رو تشو. همین چیز سالها گذشت. اولین بار 2008 یا خطا نکنم یا هفتم سال من زبونیسا رستمова را با همراه پدرم وقتی که از شهر کلاب برای مسابقه آمده بودیم در نزد کمیته جوانان
муаллимаро дидем, худ падари ман қариб 10 дақиқа ба хомӯшӣ рафт. наметавонад салом кардан наздики Зебунисо Рустамова рафта ки барои падари мо ба фикрам ин Зебунисо Рустамов як шахси хеле бузург будааст. ҳар медале ки ӯ ба даст овард танҳо нишонаи ғалабаи як варзишгар набуд. он рамзи нангуномус, ҷасорат ва эътимоди як миллат буд. дар паси ҳар нишон садҳо рӯзи машқ, заҳмат, сабр ва мубориза наҳуфтааст. имрӯз ҳам номи Зебунисо Рустамова бо эҳтиром садо медиҳад. ӯ на танҳо қаҳрамони варзиш, балки омӯзгор, тарбиятгар ва намунаи ирода барои насли ҷавон аст. зиндагии ӯ собит месозад ки қаҳрамонӣ танҳо дар лаҳзаи ғалаба не, балки дар роҳи расидан ба он офарида мешавад. асосан дар мусобиқаи ҷавонон иштирок карда будам, ҷавонону наврасон, ва дар ҳама ҷо ҷоизадор будам. чунки дар Батуми ҷои сеюмро гирифтам ва устоди спорт шудам. Дар Батуми дар Сухуми устоди спорт шудам. дар Батуми устоди дараҷаи байналмилалӣ шудам ва ба ҳайати дастаи мунтахаб ворид шудам ва ҳамон якум соли ман буд ки маро ба чемпионати ҷаҳон гирифтам. ман дар ягон мусобиқаи байналмилалӣ иштирок накарда ба чемпионати ҷаҳон рафта будам. барои ҳамин ва фақат дар боварӣ доштам ки ҳамин ки дар варзиш ҳақиқат будааст. чунки агар ту ғолиб шудӣ туро мегиранд ба мусобиқа. ҳамин Арсен Шугаиҷбалов ҳам хеле буд. вақте ки ман дар масалан ҳамун мусобиқаи санҷишӣ ғолиб шудам, вай нигоҳ накард ки гап чинка ҳаст. вай гуфт ки бояд ки варзиш ҳақиқат бошад ва бояд ки туро ворид мекунам ва гирифта маро ворид кард. ҳеҷ тасаввур мекардед муаллимаҷон ки замоне мисли он ки рӯзе ҳамун гапчинка барои шумо як ифтихор буд паҳлӯи ӯ истодан, як андоза ҳаяҷон дошт, яъне шумо ҳам замоне дар ҷои ҳамун қарор мегиред, яъне вақте ҳам миллатони шумо номи шуморо мешунаванд, ифтихор мекунанд аз он ки шумо парчами миллати худро борҳо дар сатҳи байналмилалӣ бардоштед ва ҳамчун бонузани камонваре беҳтарин шинохта шудед. медонед, албатта ихи фикром набуд, лекин вақте ки дар чемпионати ҷаҳон ҳамон Швейтсария ки соли 75 буд ғолиб шудам, лекин он қадар фаҳмиши ихи надоштам ки одам бояд ки чемпион шаваду як ғурурдор бошаду. вай ҳамин чихе ки будам ҳамихе мондам. барои ман ҳама баробар буд ва ба ҳама дастгирӣ мекардам, то ин ки боз ҳам зиёдтар масалан дар Душанбе ҳам вақте ки камонварӣ буд, ҳар мехостам ки бисёртар духтарои мо, писарои мо дар ҳайати дастаи мунтахаб бошанд ва дар ҳақиқат ҳамихе шуд, чунки баъд баробари ман машқ мекарданд, баъд баробари ман меомаданд ва бисёр духтар, масалан Гавҳар Пӯлотова чемпионкаи Европа шуда буд, Лола Валихаджаева чемпионкаи ҷаҳон шуда буд, ки ин ҳамин ҳаст ки баъд баробари ҳамин ки меомадам онҳоро мегуфтам ки бояд мо ҳамроҳ машқ кунем, баъд баробар машқ мекардам. фикр мекардам ки ҳамон ҷо тоҷик духтарону писарони мо зиёдтар бошанд. саломат бошед. шояд ба ҳамин хотир доираи васеъро дар гирди худ ҷамъ кардед ва онҳоро низ талош намудед ки аз ин ҳунар баҳравар гардонед. варзишгар будам, лекин ҳамеша дар ҳамин омодагии варзишгарон дастгирӣ мекарданд. ҳозир масалан бо иқдоми ҷаноби оли мо тиру камону ҳар чӣ дорем, лекин он вақтҳо ин як камон гирифтану тир гирифтан ин бисёр душвор буд, фақат ба дастаи мунтахаб медоданд ва ҳамихе шуд ки ба ман тиру камон медоданд, ман мегирифтам, масалан ба Гавҳар медодам ки вай барояд. ҳамин ҳар сол тиру камоне ки мегирифтам, тирои камонои нав ба ман медодам, ман гирифта як сол паррондагӣ бошамам, гирифта ба дигар духтарҳо медодам ё писарҳо медодам ки онҳо бо ҳамон парронанд ва дастовардҳо биёранд. дар гӯшае аз осорхонаи Кумитаи Олимпияи Тоҷикистон аксҳои Зебунисо Рустамова, навиштаҷоти қаҳрамониҳои ӯ ва камоне гузошта шудааст ки аз таърихи як даврон, рамзи як пирӯзӣ ва иродаи як бонуи тоҷик қисса мекунад. ин акс оддӣ нест, тамошобинони азиз.
این عکس زن است که 50 سال قبل برای ملت تاجیک افتخار بزرگ آورد و این عکس می تواند برای نسل امروز عالی‌ترین نمونه باشد از فشارها، از مبارزه ها، از قدم های استوار، از تلاش های بی سابقه زیبونیسا رستمова درک می دهد که امروز قهرمان برنامه ما هستند. امروز هم وقتی ما زیبونیسا رستمова می گوییم همان کمانورزن قهرمان پیش چشم جلوگر می شود و طور در رفت اندیشرانی ها همصحبتان ما افزودند هزارها عائله های بودند که فرزندان خود را، دختران خود را زیبونیسا نام گذاشتند تا روز در این میدان باز زیبونیساهای دیگر سبزند و لیوای تاجیکستان عزیز را پرافشان نگاه دارند. ҳамон вақт зебинисо 20 сола буданд. ҳозир ҷавонои мо ки дастовардҳои хуб ба даст оварда истоданд, натиҷаҳои хуб ба даст оварда истоданд, онҳоям 15 сола, 16 сола, 17 сола ҳастанд. мо ба наздикии ҳамин мавзӯи таҳлил кардем, бачаҳо катӣ гуфтем ки мумкин будааст ку яъне тарбиятгари Тоҷикистон метавонад дар арсаи байналмилалӣ, дар бозиҳои олимпӣ, дар чемпионати ҷаҳон чунин дастовардҳо оварда тавонад ва дар давраи ҷавонӣ, дар 20-солагӣ, яъне шумоям метавонед ки чунин натиҷаҳоро ба даст оваред ва ин ба ҷавонои мо, ба варзишгарои мо намунаи ибрат аст ва ҳамон ҳолате ки зебинисо дар назди хати тирандозии онҳо бо онҳо машқ мекунанд, меистанд, маслиҳат мекунанд, ин ба онҳо боварӣ медиҳад ки онҳо ҳамчунин натиҷаҳоро ба даст оварда метавонанд. در سالهای صاحب استقلالی ورزش در تاجیکستان مرحله نوی رشد را آغاز نمود. با توجه پیوسته دولت و تشبس‌های بی‌واسطه راهبر معظم ملت محترم امام علی رحمان برای احیای نمودهای گوناگون ورزش زمینه‌های مساعد فراهم آمدند. کمانوری نیز از این دستگیری‌ها بی‌نصیب نماند. با دستگیری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در شهر خوجند مکتب مخصوص کمانوری تأسیس یافت. این اقدام نه تنها برای آماده نمودن ورزشکاران کسبی بلکه برای ادامه مکتب پر افتخار کمانوری تاجیک زمینه استوار گذاشت. رشد این مؤسسه ورزشی به یکی از چهره‌های شناخته کمانوری زیبونیسا رستمова واگذار گردید. این اعتماد قدرشناسی خدمت‌های چندین ساله او در رشد ورزش و تربیت نسل جوان است. وقتی که سال 2010 جناب عالی در واخوری با ورزشکاران گفتن که باید که کمانوری رو رشد دهید. از همونجا من در هیچ جا کار نمی کردم چونکه کمانوری در تاجیکستان اینقدر نبود. در هیچ جا کار نمی کردم لیکن فکر کردم که جناب عالی رو به من گفتند که رشد ده. چخه که مثلا حضور و محترم قوی رسولزاده همون وقت گفتن که زیبونیسا غیر از شما بو کی میداند کمان رو بیشتر باید که همین رو رشد دهید و از همون روی سر کردم. من کوشش کردم که گفتم که ممکن در حقیقت همین یک برای من باشد، میسیه من باشد که کمانوری رو در تاجیکستان از نو بنیاد کنم و با همین دستور سپارش پرزیدنت کجا که بیام مگر میگفتم که من با دستور سپارش اساسگذار صلح و وحدت پرزیدنت تاجیکستان محترم امام علی نزد شما میآیم که کمانوری رو رشد سال 2023 از طرف سرور دولت و پرزیدنت تاجیکستان میدان کمانوری در ولایت سوخ شهر خوجند افتتاح یافت و همه خیل میدان کمانوری که همه امروز خواهش در همونجا مشق کنی دارند و امروز میبینید که همین بعد از سال 23 اینقدر مربیان اومدن از خارجه که در همونجا با ما مشق کنند. مسابقه های جام پرزیدنت تاجیکستان هر سال میگذرد که زیاده از 10 دولت در اونجا اشتراک میکند و چطوری که در همون می نویسند در شبکه ها مثلا حتی چه گویم پرزیدنت آسیا
оид ба камонварӣ, котиби генералии федератсияи ҷаҳонӣ, ҳамаи онҳо ҳамихи як хурсандӣ ба Тоҷикистон меомаданд, бисёр хурсанд мешаванд ва мегӯянд ки дар ин ҷо бо чунин боду ҳаво, бо инсонгарии бузург шумо метавонед он ҳам чемпионати ҷаҳонро, ҳам ҷоми ҷаҳон, ҳам ҷоми осиёро гузаронед. Ва имрӯз онҳо розӣ ҳастанд ки ба мо ин мусобиқаҳоро моро ба тақвимҳо дохил кунанд, то ин ки мо ин мусобиқаҳоро гузаронем. Лекин хурсандиовар чи аст боз ки ман барои чи имрӯз дар Душанбе ҳастам? Чунки баз ман аз архитектураи шаҳри Душанбе занг заданд ва гуфтанд ки муҳтарам Рустами Эмомалӣ боз як бор хотиррасон карданд ки барои чи аз соли 23 то ҳоло майдони камонварӣ то ҳоло сохтмони он оғоз наёфтааст. Ва имрӯз манамо дина дар ба мо замин доданд дар Лучоб, муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ва мо дина бо архитекторҳое ки ҳамин лоиҳаро карда истодан бо онҳо будем. Ва ин барои ман як ҳамахе хурсандиовар ки ман намедонам аз хурсандия чӣ гуфтанам. Ҳамахе бисёр хурсанд шудам ки имрӯз дар Душанбе, дар шаҳре ки ман таваллуд ёфтам, дар шаҳре ки ҳамаха натиҷаҳои баланд нишон додам, имрӯз майдони камонварӣ сохтмони он оғоз меёбад. Ин як барои ман ид ҳаст ва боварӣ дорам ки ҳамин имсол 50 сол мешавад ки ман ҷоизадори бозии олимпӣ шудам ва боварӣ дорам ки байни як сол мумкин ҳамин майдон ба кор шурӯъ мекунад ва соли оянда дар моҳи октябр чӣ хеле ки мо пеш мусобиқаҳо мегузарондем, мусобиқаҳои Иттиҳоди шӯравӣ, имрӯз мусобиқаи ҷаҳонӣ дар Душанбе мегузарад ва мехоҳам ки албатта онро бубинам. Имрӯз бисёр хурсандовар аст ки масалан дар Ашт камонвариро таъсис доданд ки ин як барои ман як мӯъҷизот буд ки дар Ашт мумкин ҳамин гурӯҳи камонварӣ бошад. Барои ҳамин бо ҳамаи инҳо кор кардан дар кор ки бояд ки одам он чи сирре ки дорад, он чи ки дорад, ҳунаре дорад ки бо худаш набарад. Бояд ки ба ҳама тақсим кунад, ҳамчун шӯълаи офтоб тақсим кунад. мактаби махсуси камонварӣ дар шаҳри Хуҷанд бо супориш ва дастури ҷаноби олӣ пешвои миллат, раиси Кумитаи Олимпии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд гардид ва супорида шуд ва ҳамун рӯзи ифтитоҳи ҳамин мактаб ҷаноби олӣ гуфтанд ки зебинисона мактаби махсуси камонварие мо кушодем, ин тарафаш тарбияи ҷавоно, тарбияи мураббиё ба дӯши ту меафтад. барои ҳамин ин як ҷавобгарӣ ва масъулияти баланд дорад. Зебинисо рӯзу шаб дар ҳамон майдон ҳастанд, ҳам бо мураббиён кор мекунанд, ҳам бо варзишгарон кор мекунанд ва хеле хурсандиовар аст ки дар ҳамин 2 соли охир ҳозир ҷавонҳое пайдо шудаанд ки дар арсаи байнахалқӣ ҳам натиҷаҳои хуб ба даст оварда истодаанд. шояд дар зеҳни баъзеҳо суоле тавлид мешавад ки шабакае ки пайваста аз илм, дониш ва табиат тарғиб мекунад ба варзишу варзишгарӣ чӣ муносибат дорад. Аммо набояд фаромӯш кард ки комёбӣ дар тамоми самту соҳа ба дониш ва илм вобаста аст. Агар зеҳн қавӣ набошад, агар дарк мустаҳкам набошад ва агар фаҳмиш набошад, шояд ки варзишгар ҳам натавонад дар самти худ муваффақият ба даст биёрад. Ва аз суҳбате ки мо қаблан бо Зебунисо Рустамова анҷом додем, аз андешаҳои муаллимаам ҳамин ҷумла ҳосил шуд ки дар комёбии ҳар як инсон илм нақши муҳим дорад, зеро илм инсонгароиро такмил медиҳад ва маҳз инсоният метавонад ки шахсро дар ҷомеа муваффақ гардонад ва дар варзиш ҳам ба комёбиҳо ноил намояд. дар камонварӣ мо боз як чизи дигар зарур аст ки агар зеҳни тез боша, ҳамон ҳолатҳое ки дар айни тирпаронӣ дар ҷош яке пайдо мешаванд, мана мо дар майдон мепаронем. Майдони варзишгоҳи мо дарозиш қариб 100 метр, нишони мо 70 метр меистад. аз хати тирпарон то нишона 70 метр. мо ки дар майдон шамол мешавад, борон мешавад, барф мешавад,
هر خیلی حالاتش گرمی میشود اینجا اگر هم ذهنی ورزشگر که باشه که در وقت شما رنگی مثل کامپیوتر ها زمانه تکنولوژی کامپیوتر باید در همین جاش مابین 2-3 ثانیه ده حساب کتاب همون شمال گرفته تیر 10 به نشان نمیگه طرف راست می بالا چپ گرفته باید پران که همون تیر زدگی مرکز به نشان بزنن در اگر همین رو که نباشه ورزشگران نمیشه اگر که پراندن گیری و شمال میگیره تیر طرف چپ راست میگیره اگر باران باشد میپرن تیر پایان میجه تیر 10 به میزنی تیر تا به نشان پریده میره حساب بارانی میجه تیر پایان به 6 5 میزنه هم حالت هم برای هم ذهن در کار که در جاش هم حساب کرده برآمدن در کار دم اگر کمانور فکر نکند اگر تیری خودش تکرار کرده نتواند فهمیده نتواند درک کرده نتواند نتیجه به دست نمیآورد و من یک چیز دیگر رو گفتنی هستم که زیبینیسو نه اینکه همچون ورزشگر نه اینکه همچون مربی به جوانان کمک میرسانند با یک اقدام خوب رو گرفته یک روز و کتاب چاپ کردگی بودن تهیه کردگی بودن که این با بازی‌های المپی بخشیده شده بود و همون کتابشون نشر گشته بود غیر از این برنامه ورزشی در مکتب‌های ورزشی رو به نزدیکی با سپارش رئیس شهر رئیس فدراسیون فوتبال که همه نمودهای فدراسیون رو جمع کرده بودن سپارش دادند که همه برنامه‌های مکتب‌های ورزشی از سر نو تهیه داده شده با دوره حاضره معاصر مطابق کرده شود و زیبینیسو رو با این جلب کردن و این برنامه با تحت راهبری کابینت متدی کمیته جوانان و ورزش تهیه داده شده است از سر نو ترتیب داده شده است дар варзиш танҳо нерӯи ҷисмонӣ кофӣ нест. имрӯз илм ба яке аз муҳимтарин такягоҳи варзиш табдил ёфтааст. камонварӣ намунаи равшани ин ҳамгироист. ҳар тире ки ба нишон мерасад, натиҷаи ҳамоҳангии дониш, ҳисоб, тамаркуз ва маҳорати варзишгар аст. вақте илм раҳнамо мешавад, варзиш низ ба қуллаҳои нав мерасад ва маҳз ҳамин пайванди илм бо варзиш муваффақияти устуворро ба вуҷуд меорад. ҳунар илмӣ исбот шуданаш дар кор ҳама хел ман масалан ифтихор мекунам ки имрӯз шогирди ман манижа қосимова номзади илмҳои таърих аст китоби таърихи вай оид ба камонварон аст камонварони давраи истиқлолият ва медонед то як ҳамин шахсиятро тарбия кардан ман худам албатта ин қадар вай надораму шуғл надорам чунки медонед хеле беҳтараш ки ҷавонок шавад ва имрӯз бо манижа фахр мекунам чунки дар донишгоҳ дарс медиҳад дотсент аст ва ғайр аз ин якум маротиба аҳмад абдуллозода гуфта буданд ки ҳар як намуди камонварӣ умуман ҳамаи намудҳои варзишӣ бояд ки барномаҳои худро дошта бошад ва ҳамон вақт хай барномаҳошро карда будему акун барнома қоида чунки ҳамаш акун чӣ хел мо пеш аз тайёрашро мегирифтем имрӯз вақте ки давлати мустақил шудӣ бояд ки аз они худро гирӣ ба забони миллии худат ҳамаш бошад ва ҳамаи инро бояд ки мо аз сари нав мекардем ва албатта аз русия пурсидем аз дигарҳо гирифта омӯхта ҳамин барномаҳои таълимӣ барои мураббиёнро тайёр кардем баъд қоидаҳоро тайёр кардем хай қоидааш осонтар чунки қоидаашро аз федератсияи ҷаҳонӣ чӣ хел бошад ҳамун ҳам барои мо дар кор лекин барои ин ки бо забони худамон фаҳмем онро тарҷима мекунем ва ҳамаи инро мо бояд ки дар ҳамон китобҳои худ дар барномаҳо ҳамонро нишон диҳем ҳар як соатро чанд соат бояд ки варзишгар машқ кунад чанд соат чӣ қадар миқдор тир паронад дар кадом масофаҳо паронад ва ҳамаи инро албатта дар коғаз навистан дар кор аст.
زندگی زیبونیسا رستمова گواهی آن است که قهرمانی تنها به استعداد به دست نمی آید. آن ثمره آرمان بزرگ، مهنت پیوسته، دانش عمیق و محبت صمیمی به وطن است. امروز او نه تنها صحیفه پر افتخار تاریخ ورزش تاجیک، بلکه آموزگار و راهنمای نسل جوان است. مکتبی که او بنیاد کرده است، نه تنها کمانوران ماهر، بلکه جوانان وطن دوست و صاحب اراده را تربیت خواهد کرد. برای من گفته‌های محترم رستم امامعلی یک شعور شدگی، چونکه هنگامی به بازی‌های المپیک گسیل کردن ورزشکاران بسیار گپی عجایب زدن که اول انسانگری، بعد از آن مثلا مدال‌های المپی. ما گفتن اول انسان رو قبول میکنیم، بعد مدال‌ها رو. این برای من یک شعور شدگی. به همه خواهش میکنم که سلامت باشند، انسانی بزرگ باشند و شاگردان زیادی تیار کنند که همیشه تاجیکستان پیش رود، رشد کند. زنده باشین معلمه جان. تشکر زیاد. تماشاگران عزیز و گرامی قدر، طور خود شما هم شاهد شدید آنهایی که برای ملت افتخارند، زحمت کشیدند، مهنت کردند و شرف ملت خود را بلند برداشتند. فقط نام نه، طور معلمه گفتند انسانگرایی را ترغیب کردند. و امروز ما هم از صحبت با زیبونیسا رستمова نهایت خوشحال شدیم به خاطر که صحبت ایشان یک مکتب بود. مکتبی که هم انسانگرایی را می آموزاند، هم تعلیم را می آموزاند و هم مهم بودن تربیه را شرح می دهد. یعنی از صحبت معلمه ما آگاه گشتیم که اگر انسان برای دانش تلاش کند و تربیه کامل نداشته باشد، نمی تواند که از خود نام باقی گذارد. و امیدوارم که صحبت های معلمه، اندیشه های معلمه و اندیشه هایی که امروز در برنامه پیشنهاد شما بود، همچون یک اندیشه های تحریک دهنده در ذهن های ما باقی میماند و همین گونه طور همصحبتان ما در اندیشه های خود افزودند با پیروی واقعی بودند به پیشوای معظم ملت خود، با گرامی داشتن ارزش صلح و وحدت ملی و همزمان با محبت و صمیمیت میان همدیگر، یعنی پیوند قوی داشتن به هم، ما می توانیم که در رشد و پیشرفت دولت و ملت خود سهم ارزنده خود را گذاریم. با همین تمنا اینجا با شما خداحافظی میکنیم بیننده های عزیز و امیدواریم که همیشه از برنامه های تلویزیون علم و طبیعت پیگیری میکنید.